Biyag di tao. Hello, good morning, good afternoon, good evening kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo? Itagundaway, isagot mi kada kayo ti full episode ti drama Ana Pauluan. Iliw, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Tunggal makita tuladawan ti anak ko. Kaslag kupit ti barukong ko. Agdan ipilo. Idulin ko na kiti aladawan. Anya manen dagita ladawan kariya. Ay, ikuka. Di mat imbagakken ka ngay balang mong dagita ladawan? Nan, tapisaga kong dagita. Saan? Masik ako mamit pilo. Sana. Di mo pisangan. Sige, itulin ko. Diyan ko nirwar na kiti aladawan. Basta di mo ibalang. O anya, nakaikadeng ka kabin, Ana? Rudy, Panunutam ti masakbayang, Mana. 26 mo. Saan kan nga umububing? Masigurado nga ron nga doon tulat ta dagiti agbalin na customer mo dito'y club? Rudy, Ay ayatin ka unay, Ana. kasano ti pan nakasigurado iti daytang ipagpagkam, Rudy? Panagnaga, babain ti panangikasar ko kin ka, Ana. Sige. Ikanak pa iti panawan ko amang panunot iti daytang ipagpagkam. O sige, ngam no mabalin. Saan mo kuman nga ibaybayag pa eh? Di kagdanag. Napudno ti panagayat ko kin ka, Ana. Kayat ka nga ipaayan iti napintas sa masakbayan. Ipatpatag ka unay-unay. Pampanunotag pa lang aging gaita tinaibaga ni Rudy kanyak. Sa bagay, gusto magkit ti imbaga na sa anak nga umububing. Dahito'y matirikat ti may sang agtrab-trabaho iti club. Akas kanyak. Tano bumakat kamin. Kaslaawanan ti serserbe mi iti club pagpapaayan mi. Ay, ado nga may nang tinakita kakasta. Pinapanaw ti boss mi. Dagiti nadanon ko dito club nga andan idan na. Tasanda ka no idan na pakairanudan. Kasanon to lang atan no siyak magtanti bumakat. Agkatang-katang akto kadimat ten. Apalandak dagiti kakadwak. Taada ka numayat amang ikasar kanyak. Kasano ama kasigurado ak. Imposible nga ititawon ni Rudy at 38. Awang pailat asawa na. Ultimo trabaho na katsaka mo. Tadi namat kayat nga ibaga kanyak. Iso ajak maliklikan ti agdwa-dwa. Kasi sweldo, nanang. Iso nga ingkatangan kayo ti Baduyo. Ay na, naggastos ka pa ilaang Leo, anak ko. Adumot dagiti kaus ko. Diyak pa ikat maus-usar aminin. Gapu iti kinaadunan. Daan dagi jayan, nanang. Ingkatahan kayo pa iti lotion nyo. Oh, awatan yun, nanang. Naikatawa taglatan na anak ko. Ay na, nakadungdungo ka kanyak. Rin nanang. Tanasingpat ka kanyak. Manipot basitak. Yung patagnak. Agsubsubalit aklaang, nanang. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Leo. Kat agyaman akta di makal ka anatudyo. Kat nakasingsingput ka unay kanyak. Agyaman ak, iti dayta apamatag mo, anak ko. Agsangit kayong manan. Gusto, nanang. Di kay agsangitan. Anak ko.
dito'y ladawan ti anak ko. Ubing pa'y dito'y. Agtawon la iti 13 dito'y aladawan na. Anya nga tatilang ati anak ko ita. Kailiw ko una yan na makita. Kan maara ako ti anak ko. Ay, anda ka mat kaya may tili ko dak. Pilo. Kasta una daras mo ng pidot ka na kita aladawan. Mabuteng ka, nga mga nuypur ko na kita. Kuwala. Natangkay na talaga ti ulong. Kasano nung makita ni Leo na kita? Anya nga ti sungbat mo kan kuwanan, wag damag. Awang mat siguro tidakas na no ibagak tagpaisokan ni Leo. Anak ko mata talaga jay pimanaw Pilo. Diyak nga rod kayat. Basta may salang ti anak mo. Ni Leo lang. Kat iso lang ti pangibukbuk kami ti atensyon mo. Nawatam. Lakay. Kun may sa, numaamuan ni Leo nga anak mo gayam daya babay. Kun numaamuan na nagtalaw gayam. Sigurado sa pulan na. Ba nagadyak kaya ta mapasama? Karya! Kakaisuna dinan malaglagip daya babay. Managing bubukod ka, Pilo. At danaidanon kanya ka, Rudy. Agpaiso ka di. Anya day ta, mama? Pudno ka di nga danobyam. Ha? When, mama? Kat agtrab-trabaho itiklam. Oh, sumungbat ka, Rudy. Agpaiso ka di. Pudno aklab ti pagtrab-trabahuan na. Ngam nasingpet ti nobyak, mama. Naiduma ka dagiti katrabahuan na. Apay, di ka marugit, Rudy. Awan ti rumbang akarugit ko, mama. Ta sana sumursurot ni anak kadagiti lalaki a customer na itiklam. Oh, imposible. Mama? Ha, jak lapat tsunan. At ayamot na dalo sa babaeng aggapoy jay. Imposible daytan. Mama, pudno ti bagbagak. Iduma yun ni anak kadagiti daduma. Huston! Di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta siyak, jak kayat amang nobya awan no mga asawa kay tikaskan ko anak. Jak tupulos maaklon dayta. Ha? Agpaiso? Sumurot ka kanyak iti panagawid ko, Ana? Juan, ngam sana kaya tasawan dayta ang makiasawa akon kan ka, Rudy. Ha? Adapay kayat ko apan kan. Sakbaya mga dengak. Amo kon. Kayat mo apon ken no pudno timbagak. Nga awan asawak? Saan ka di? Awan mat siguro ti dakas ti panagsigurado, Rudy. Tauri mako na aklabla ang ti pagtrab-trabahwak. Kat ayos lata nga urag bali na ka number 2. Wano number 3 itibiyag ti may sa alalaki. Diyak mat kaya ti kasta mapasamak, Rudy. Sige. Ikuyog ko nga gawid iti balay mi, Ana. Ta ipanagnog ko ti kinataranaw ti pamatag ko ken ka. Hoy, Karya. Agiring ka. Hoy, Karya. Nagtagtagainap ka. One nga road. Sige, ituloy mo di maturog, lakay. Ay. Diyos ko, kaslang paypayso tinaytagtagainap ko. Aprosak kanukampay iti tibuok ti anak ko. Bayat ti panaturog na. Balasang kanon. Kat nagtayag a babae. Ay. At dalakat nga ron ang magagara na ka makakita kan kwa na. Kasano ti pan nakakita kita anak ko. Sa dino, ti pangsapulakan ko na. Kaya't ko iti asapulan da anak ko. Ngam di nakpalubusan da sawak. Kabilan nak no pilitak ti mangsapul kan ko na. Kanayon na nga ibaga.
Anak kitaray kanon ti anak ko. Lupod no anak kitaray. Ape ati pulos nagsubsubli di ti balay. Umay kumamad agpakita. Nakalipat ka din ti anak ko. Ayun, nanang. Malagip ko gayam. Kumusta nga tamatan ni Manang Ana? Kwa. Ay na, nakiasawan da jay, Leo. Kasta timbaga na kanya. Ay, kasta aya tatang. Nakaadal nga tamat laang. Ala, manganta yon. Saan na da jay ti panunutam, Leo? Malagip ko ngamin, hindi ubing kami tatang. Nakasingsingpat, idi adatoy pa ilang balay. Kaslakabsat kun. Ta, nanang kan tatang iti tawag na kada kayo. Saan ka di? Ay na, kanakan lang ni nanang mo da jay. Manganta yo kiti. Ala, sumrek ta na, Ana. Dito'y tinanong mo balay mi. Nagdakkel gayam ti balayo, Rudy. Saan mo't unay, Ana? Sige, agtugaw ka. Tay bagak iti babaw nan. Tamang isagaan na ti mabalin na pagsangwanta. Mabiit lang ang Rudy. Ayan ti inam. Ape asaan ta nasangpatan. Rimwar manan ni mama. Tabakumikom iti trabaho na. Anya trabaho ni Mama Rudy. Ado ti trabaho na, Ana. Ada ti negosyo na. Ken hindi pa iti dagdaga. Nagagatmat nga Rudy inam no kasta, Rudy. Wen, Ana. Ubingak pa ilay di. Si bibiyag pa di papa. Talaga ang nagagat ngag trabaho tinak. Isuda iti pimusayan nga amak. Agmerienda ta, Ana. Pabayatan ti panaguray ta ni mama. Yam amo ka iti inak, Ana. Mama, iso ni Ana. Ti bagbagak anubyak kada kayo. Ana, iso ni mama. Naimbag nga orasyon, Nana. Agmano ak. Mama, please. Anya kay ka di. Saan kumamot akas ta? Dayta babae tay pinigpidot mo ijay club. Papanawam dayta babae, Rudy. Jak kayat ti kadana diti balay ko. Inhenyero ka ngabkas tala babae ti awid mo diti balay. Mama. Sigurado akwartam lang ti kinayat na kan ka. Takita man tila ngayo, nakapimpintas dayta babae. Artistahin ti pintas na, kan madlaw nga ubing pay. Amok, kwartam lang ti kinayat na kan ka, Rudy. Isa papanawa mo dayta. Jakla impagkarop. Inhenyero ka madkayam, Rudy. Mabain akon. Kunak man may ayatan nak, Ana. Di mo't adda nagkinaryan ta. Ay, ayatan ka. Kabutang ko ti inam. Di na kaya taparakan ka. Italaan da jay, Ana. Patsik agbaloy tumot lang ti trato ni mamakin ka. Di na kumamot sinaan. Diyak ka ba ilang ti bagbagam? Please. Ay ayatan ka, Ana. Nakasaganak ang mangilaban iti ayan ayata. Nauri ni mamam ti makalaban mo, Rudy. Wen, Sukiram ka di ti inam gapula ang kanyang. no kasapulan. Aramidag. Basta sa anak asinaan, Ana. Gundawayak ti kawan ni Pilo dito'y balay. Punasak man ang nagitiladaawan ti anak ko. Ay, Diyos ko. No sa di numandayan ti anak ko. Sigala ko man ti makambukan ko na. Tarabayam ti anak ko, Diyos ko. Ilisim iti anyaman na pagkad. Tignayam ko matagawid ang diti balay. Tapno makadanak manan dyan anak ko. Ay, tibulpin ka notebook ko pagsursuratak. Isurat ko manan ti marikriknak para iti anak ko. Dito'y
Tula nga na kwaderno ti pangyib ka sakit ti marikrik na. Amin na sakit tinakam ladingit. Kan tinakaro nga iliw ko iti anak ko. Kastamat ti sakit tinakam ko iti asawak. Talaga ka di nga wanan ti dendenggam, Rudy? Sorry, mama. Ngam ay ayatag ni Ana. Anyat serbiday ta panagayat no pamilyam tumat ti may babain, Rudy. Magpili ka ni ti uray asino dita. Uray mamirmiraot wano bakat tabalasang ditaan basta saan aday chay a babae. Nilaang Ana ti kayat ko, mama. Ay naagpanunod ka na imbag, Rudy. Agbalin lakit na nariribok ti pamilya tayo no kaskan kwa na ti asawaam. Malas ti kasya klase ti babae. Di atal ka. Nanakam ka ti kunak. Ngam ape adi mo aramatan ti panunot mo. Langay pa namin ti laing mo. O anya, sinaam ka din day jay a babae. Ladingitak, mama. Jak maaramid ti bagbagayo. Oh, jak amukan ka. Hangam sige, no ipilit mo ti kayat mo, makamu ka. Adda panunot mo. Ngam di mo among aramatan. Isa makamuka nga rod. May salang ti may bagak. Iti uray ka anuman. Jak tupulos maawat dayjay nga anak. Oh, nanang, papanan niyo. Nakasukat kayo man. Ay, kwa. Ijay sentro anak ko. At dalamapan ko gatangan. Diyo pa yung pagatang kanyak tatayag sapa. Tadi nagas ko kuman. Ay nasaanan. Siya kun layo. Alaan nyo nga rod datoy nanang. Tapno adakwar tayo. Ay na. At dapay matlatayintad mo akwartak dito, anak ko. Alaan nyo kit din, nanang. 90 tayo. Ay, katagyaman ak nga rod, anak ko. Sige, mapaanak nga rodain. Ingat kayo, nanang. Wenno, kuyugan kayon. May nasaanan. Nabanog ka nagkapoy ti trabahom. Agi na nakakitin. Syaklatan ti rumwar, anak ko. Rabiin, gumawan pala ang ginam. Napnapanan na nga Amangan no paawidan, tatang. Anyang amin tinapan na ginata kaya. Diyak mo, tatang. May sakamat layo. Dinamag mo ko mga mina. Pinapay nga mina pinalubo sa marimwar. Ang mga lutila napnapananan. Apaya kasta kayo, tatang. Kaslawan ti pa nagtalakyo kan nanang. Ah, Baybayon nyo ka di. Maboring siguro Iso arimwar. Ni, nadagtok-tok-tok, tatang. Baka ni nanang daytan. nagapuam karya. Rabiin, gamita ka lang nga sumangpit. Unay tikasta nga ramid mo. Ay, pasensya kan pilo. Traffic ngamin. Kan pila ti pagbayadan iti grocery. Rason, bakbakitan kan ngam sursuranda ka pa lang. Italaang matarong warak. Napnapanam, apa na rabyan ka nagawin. Anay ko, masagsakit anak. Di mo masmasan titakyag ko. Tangiwat mo. Ang mga numanggag na ka ni Leo. Ipagamtag pa iso kanyak. Inaramid mo ka di manan ti kayat. Sinapol mo manan di anak mo. Adya ka kadi. Anak ko day jay. Naturala sa pulak. Tagailiw ko kat nga rodan. Kay, nasa pulam ka na. Magbabanog ka lang. Kawanan dito lugar tayo na dyan, babae. Patsyak nga dan iti adayo ang lugar na dyan. Linipat na ka. At di nakapagan ano ngay nana. Sana puno day ta. Amok kay patpatag nagtanak ko. Kasi di pa nangipatag kumat kang kuana. Nita, magsangit man ay. Bumakbakit akon. Kumapkapsot akon. Amangan no iti saan gagpayag. Ipulang kong tibulot ko abiyag iti namarswa. Hanggang diyak pa'y nakita ti sapsapulag nga anak ko. Di mo ulitin tirarwar mo ah. Nawatam! Sad. Nakaikading akon.
Pumanaw akon iti dayti aglaw. Takayat kumagtan ti mga barwanan. Uray ko ni Rudy. Taison ti makaamo amang ipakada kanyak iti boss mi. Tano siyak ti makisarita ka ni boss. Sigurado adinak palubusan. Ana? Nasaya at tadakan, Rudy. Ipakada na kon ka ni boss. Umanugot akon ang makidanakan ka. Ha? Agyam anak, Ana. Sige, siyak ti makisarita iti amo. Mama, adamanan ni Ana. Agmano ak, nana. Ha! Ana, umunig ta na, Ana. Di mo ko maikaskaso ni Mama, okay? Wen, di ka madanakan, Rudy. Sana bali. Tadyak sardengan ngay aywan ni Mama. Siyak ti makamukin ko, Ana. Ala, agdaritsutan iti silen. Kalpasan na. Kasaritak ni Mama. Mama, kayat kun nga ikalaysan ni Ana. Ikasar mo no kasta ti kayat mo. Ipagadampay la kanyak kat amom lang aro da tsak kayat ama pasabak ti kasta. Mangininsulto kan sa. Lading itik, Mama. Ngamawan mo't ngamin tamok adakis na. No ikasar ko ni Ana. Gapot agpada kami mo't anawaya. Kan kang runaan ti amin. Agin inayat kami adwa. Awan bibiyang ko. Aramidam ti kay kayat mo. Agkasar kayo adakda kayo. Di mo namnamaan ti kadakto. Tadyak pagan ano ti umatindar iti kasaryo. Agawid tayo yung lugar yo, Ana. Ipakamuta ka na iti dadakkel mo ti panagsimpatan. Kwa, uray sa anan, Rudy. Mabuti nga kiti agsyuman kanyak. Ha? Apay? Kwa, basta, nauyong namin ti maikadwang asawa ti inak. Sigurado akabilan nak day chay no makita nak. Iso asaanan, please. Sige. Sikat ti makaam mo. Talaga adipulos nagparang ni Mama Rudy. Wen, ngamditan panunutin ni Mama. Agragsak takidi. Tanalpasin ti kasarta. Ay-ayatan ka, Ana. Ay ayatan ka mat, Rudy. Agyaman na ka. Napanagnakak ti kinapudnom. Babaen ti panangyaltar mo kanyak. Nga uray ko na ni Mama apinidpidot na klaang itiklab. Agyaman na. Di ka agsangit Ana. Malagip ko ngamin ni nanang ko. Nagkasarta di man lang nakadaray ti ina. Di mo't imbaga kasukunan ta. Ngam, di mo mo't kayat. Mabutangak namin iti mabalin nga aramitan tagsyuman kanyak. Ala, gusto nga raw din. Di ka nagsangi. Bayam, tasarong karan tanto ni nanang intun mawayaan ta. Sige, aglaba ka. Agdalos, agluto kan amin na trabaho diti balay. Sikan ti bang trabaho ka na kita, gaputa pinagawid kon ti babaunan. Oh, apay, aggadgad ka? Anya nga ron ti kayat mo, ag senyorita ka diti balay? Ha, naglaing kan? Mama. Di nakawagan iti mama, tadi kan tumaawat amanugang ko. O sige, agtrabaho kan. Lalaingam tagtrabaho tapno na saya at kakanyak. Diyak kayat ti parparaw-paw at trabaho. When, Mama? Daytoy ka din ti supapak ti inaramid ko iti kalabas. Ti panagtalaw ko. Ti panangpanaw ko iti ina ka nakasingsingpet una ikanyak. Diyak mat nagayatan ti ipapanaw ko. Saan lang amin nga amo ni nanang tipod no arason.
No apay ang nagtalawak. Sorry, nanang. Sa aktula siguro agpakita kada kayo. Into nawa na dagsyuman kanyak, di tabalay. Rudy, agreeing ka. Apay, Ana. Dubli ang tiulas ko. Malaminak. Anya? Apa yan? Ha, nagbara ka, Ana. Nabarak. Malaminak matlata. Itaray ka lang ni hospital. Sana na, Rudy. Gagangayla siguro ako record na ito eh. Pinagdalos na kami ni Mama iti nagmalam iti arubayan. Nagkainaranak. Saak nagdigos iti malam. Nabigla akla siguro. Anya? Siyak ti madanagan kin ka, Ana. Ipan ka lang ni hospital. Saanan ko nakmat. Please. Diyak kaya't nga damanan maibaga ni Mama. Sige, mabit lang nga. Tamang kitak iti agas ang mabalin mo ato maran. Anya nagmalmalam nga ibagbagambat, Rudy? Katno dua nga oras lang nga pinagdalos ko ijaro bayan. Ay, pinaikat yung amin na sabsabong iti aglawlaw ti balay, Mama. Imposible adwa nga oras lang ti panangikat ni Ana kadagijay. Kun may sa, apay nga nga inikat yung dagiti sabong. Kat arkos ti balay dagijay, Mama. Naumak nga, Roden. Pasukat akiti sa balya sabong. Ha! Saan man nga gararami diti sarita day ta babae? Katno siyak tinakakaado nagtrab-trabaho? Pambaritis kit dia? Mama? Diya ka mo ka. Nagbalin ka na paspasuro titi asawam. Nakadkadlaw, Rudy. Adada na ni Ana ti patpatsyam. Agam sa bagay, mawadak matkit di. Tanabayagan nga inulaw na kanay ta babae. Ha! Diya ka mo na niya timpakpakan na ka. Adalabas iti pulong na, mamati ka matadagos? Ha! Masuronak! Mabainak iti katugangak. Diya kaya tinakatugawan no nakaidalatan iti balay. Isu nga uray medyo madipay latirignak. Aglabaha aklata. Uray ta washing machine mati usarak. Hoy, Ana! Ha? Apay ka di, Mama? Di mat imbagakan ka di nakawagan iti Mama. Ha? Nalabas mat ti kinaambisyosa man niya. Kan nangalami ti karbanga mga rama ti washing machine di ti balay. Galgalam da kita. Di ka kundi arama ti kagawaak di ti balay ko. Tawa na pulos ti karbanga mamangusar ka da kita. Apay, kukuam da kita. Sorry. Ala, idapam ta washing machine tagalgalam amin da kita. Lisay! Lisay ka riya! Tayo nagkwadagos na gito eh. Nay, nagaduman da kita insang patmaon. Anya da kita ya. Yes, sa tiluglugan na gito eh. Dagitay reject. Yawig ko na. Ngam ti maibal lang. Sayang mait. Pangusaram ka da kita, Pilo. Katawang matlugan mo. Anyapay ko ma. Ilako ka. Anya, Diyanak ta. Awan ka di pay. awampay mo't. Ala. Yung kamangisaganan iti pagdigos ko. Tani, agat lingotak. Kayat kong dagdigos. Sige, mabiitlaan. Kasla ka ano la iti ubing pa iti anak ta. Anya, karya. Ita, nan-anayan na baro. Atong palmatlangan tara paap ta para kinkwana. Uray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Naisakat na matpiman ti panagadal na. Babain mo't lang ti kinasaririt ng ubing. Nagbalin nga eskolar. Agingga nakagradua. Katita, agswiswildon. Profesyonalan di kakaisuna nga anak ta. One Pilo. Hay, Nagunagmanasin na ay daytan karya. dua dagiti anak ta, Pilo.
ni Ana Ate Maysa. Anak mo lang ni Ana. Anak mo itinatayan nga asawam dayay. Katuray mo't ni Leo Anak mo matitim mo na nga asawam. Saan ka day? Maladaga pa'y laang idi ni Leo. Iti addan iti puderta. Kahit masapol pa lang ka din ay balikas mo na ita. Natayan ti asawa ka nang ipasngay ka ni Leo. Isuasipod pa'y maladaga. Si Kan tinabangunan na nga ina. Ay, di mo lang amin maawatan ti kayat ko asawan. Panagriknak nga rod, katkasla nagtaod mutla kanyak. Isu na lang, tati kayat ko kuma. No kasano ti panangibilang ko kanileyo kas anak. Isu kumamat taramidam iti anak ko. Ngamsaan, tayo parupam matunayan kanyak ti kinawan patag ti anak ko kan ka. Nagtalaw nga rodan. Pinanawan na kan. Mangipasimudag adi na kan paganano nga inana. Aging ka ita. Diyak matukod na panunutan. Nuapay ang nagtalaw di anak ko. Pimanaw adi man na nagpakada ka data. Nakitaray nga rodan. Apay pakada na pailatipan nakitaray na aya. Makitaraya ko nanang. Kunana nga rodkin ka. Alaman. Si kakit di mo't. Usarang mamit na panunot mo kanaya. Lipatam kay den di anak mo. Pero, di ka mapanagtrabaho ita? Saan tawan ni Buskaw? Sana simrag. Isu asa anak mo ta sumrag ka. Masaduta ka sumrag. Amangan no agungat no aglangan ka. Kasano nga agungat nga ikitawan nga Rodje Buskaw. Agpada kaming awan. Anya, Kita ang mangkiday, tamang ano umay di kumpare. Tailakok na kita'y piyesa tiluglugan. pangalalaam ngamin ka nagitilaklakom. Nagadumot a piyesa tiluglugan dagijay. Reject nga Rodje Buskaw. Di ka makawawa taya, karya. Damag ka la, damag. O anya, agawid ta ni di lugar yo, Ana? Apay, awan ka din ti patagtiinamkin ka? Nagbidot ka, Rodi. Tinak ti maysa ka nagiti kapatkan iti biyag ko. Kinapudno na, mailiwak unayan kan kuana. Mutlagayam. Apay nga rot akaslawan gaganay gayam amang sarungkar iti inam. Kaya't ko amam ni nanang, Ana. Wento, jak pa'y lang amin nakasagana. Ti agsuman kanyak ti agbalbalin alapad iti panagkita mi iti inak. Ngamin, bayat ti panaglabas ti aldaw. Ad-adda mo ta marubrubruban ti kurak kan ni tatapilo. Panagkunak. Adda na dagsin ang makagapo. No apay akasla kaguram launay ti agsyuman king ka. Rudy, Mabalin ang maamuan ti pudno ang napasamak. Ana, namin ano at haras sa ginandat na ti magrabas kanya, Rudy. Anya? Kati pagyamanak, sana nagbaligi ti daga sa plano na. Isapi manawag, tama nga nagbaligi amang gundaway kanyak. Di mo imbaga iti inam ti naramid na king ka? Kanayon nakidiapang taan. Binutbuteng na. Isadyak kinabanglan tinagipulong kaninana. Kas tagayam. Ala, pilito mo alipatin tinapalabas, Ana. Total, sana nagbaligi iti dakis a plano na kin ka. Ket patsek, nga adan tulat taal daw apa nagkita yo kin ni nanang. Anya pala ti kukwam, babayadan a babae? Ingkagluton na! Oh, apay, di mo kaya tiyawag ko kan ka? Di mo maklon, di kinapudnon. Sige, inakagluton. Oops! Ha! Mabit man lang. Bastos ka! Agsasawak pa'y lang ang taltal likodan nakon. Nagawan ka ta babain mon.
Awan res-respedom! Kunayong mat ngamin ama panak agluton, madam. Wan! Kasta ti rumbang ayawag mo kanyak, madam! Ta sana manugang ti pangibilbilang akan ka, no di kat may sa katulong! Pasiga pispi sa tilugan ti karga to'y silid idi ni Ana nga anak ko. Manipon pimanaw ni Ana. Tila ingkar-karga matan ni Pilo dito'y silid na. Agduduman ti linaon na. Pinagbalin na matan na budiga dagiti pisang alalaan na iti pagtrab-trabahuan na. Ay, urayan niya ti aramidag. Sana ka makalipat. Inuras kaninal daw malaglagip ko ti anak ko. Nagrigat kayam ti mapukawan ni ti anak. No sa pulag katiyawit ko dito'y balay. Sigurado agumura man ang tasawag kanyak. Karya! Kuyugan nakman ta i-deliver ta dagiti duma pyesa. Ha, sa dinaw. Ije balay da nardeng. Mabit lang, tay saganak tay alain ta. Kuna mapasi garijik dagito'y apisa. Nga milaklakong matpilo. Kitun mate, tarimaanan na dagita. Imbis nga ibalang ti Boskaw, alag-langay. Kita kit adalat ta gumatang. Ala, tulungan na ka mangikargay ti sakaw. Tay tulog ta. Kadwain nak, tadyak kabaylan na pagkatin dagita oy. Ato iti sweldok, Ana. Nasaysaya at siguro no si kanti mangidulin iti kwarta, Rudy. Kwartata, Ana. Anya ka ka di. Rudy, Mabain ka pala kanyak. Kit agasawa talang aruden. Di mo pilitan no di na kaya't ngawatan, Rudy. Yag mo na ita, tasyak ti mangidulin iti kwartam. Ha? Di mo man ititan ti kwartam iti na ita, babae. Ta sigurado agastusan na itawan ka sa skanda. Madlaw nga minarupat kwarta na ita. Mama, saan kumamit akas na ti panagsasauyo? Asawak ni Ana. Isungarod ti rumbang apangyawatak iti matgadak. Apay, iso ka di nagregregat, idi agad adal ka pailangan, Rudy. Ha? Iso ka di nang paadal kan ka? Siyap matasan ka di? Mama, Ha! Inulaw na kangaminan da ita, babae. Masuronak manan! Ha! Rudy. Diyak kayat ti makirinik yar itinam. Iso amabalin ka di. Di mo kumantub nga rin ti kayat na amapasamak. Anya ti amuta. Amangan no maawat nakmagtan amanugang na. Nusurutan ta amin apagayatan na. saan ang nasaya at dagitar aramidin ni mamakin ka, Ana? Sikat ti asawak. Isu asik ang ngarod ti pangdadak iti amin amat gadak. Ana, agrubwat ka tarumwarta. Ni, papananta? Mapantay ti bangko. Mangupin tayo ti bank account mo. Kasapulan ka di pa'y data? Kat andamatan bank account mo? Nasaysaya at mutlaang nga dabukod mo abang account, Ana. Tano kayat mo ti mangidulin iti kwartam, mabalin. Kwartak? Kwarta ta adwa, Rudy. Saan? Kwartam lang tanyaman nga itidkukin ka. Makaamukan no idulin mo, no saan? Sa bali pa iti kwartata nga adda iti bank account ko. Mama, saan kayong samot ti narumrumwar? Talaga saanan, tadyak may dalag to'y balay, iti asawam. Amangan no takawan nak. Saan amaramid ni Ana dayta, Mama? Aha, awan lat panagdalag ko iti asawam. Rupat kwarta. Iso nga atin duglakit di matima na. Iso adyak rumwaran. Uray tadama dagiti talka kiti negosyok. Uray dyak ag trabaho at dalat ta kwarta. Makamo kayo, Mama. Saan kayo pilitin ang mangawat kin ni Ana kas manugang yo? Basta'y pakpakasik kada kayo. Saan nyo kumasaktan? Tamangan no gumura akmutin kada kayo. No aramidin nyo ti kasta. Aniha?
Anak ko, papanamon. Anak ko, di nagpanawan. Urayan nak. Urayan nak. Hoy! Karya! Hoy! Anyaman tinatagtagay mo na ya. Anak ko manan ti bagbagam. Pilyam mamat ti tagtagay na pam karya. Masurunak manay. Nakitagtanak ko'y titagtagainap ko. Ako'y kuyog kami kampay idi. Idi kwan. Kalahat ngayon tarayan nak. Diyak matan na kamatan. Sardengam ngamin man na pampanunutin na dya babae. Apa abimbangon ka? Papanam? Ina ko minumiti tanom. Kan sigurado ajak tumit lang makaturugan. Isungagluto aklaangan. Makamu ka. Basta siya, ituloy ko pa iti maturok. Leo, anak. Mabalindag kid daw iti paborkan ka. Anya day tananang. Mabainak ko maamang ibaga. Ngam talagang amin nakasapulak. Bumulod ako maiti kwartam. No adda. Anya bumulod. Ita lang nga mangibaga kayo. Bumulod kunayo pay. Kasapulak ngamin na talaga. Anak ko. O sige, talagang nga ikan kayo. Kan na yun tiitad ko. Atapay mo't kiti tayo iduldulin ko akwartak. Maamangan ngamin wagkurang. Diyak ngamin makadawat iti amam, tadinak matlaikan. Kasjemat nga talaga ni tatangkat. Bukbukudan na ti kwartana. So nga no ada masapol yu, ibagayo kanyak. Di kay agbabain. Agawid aki jay probinsya mi, Leo. Inak mamatiliwan dagiti kakabsat ko. Kat kaano ti subliyo ngay? Diyak ka mo anak ko. Basta sumangputak tulatan. Sikan ti mangibagay ijay amam. Tanog pakada kang kwana. Di nakmanla palubusan. Isaan di na mo ti panagawid ko. Ibagam to no damagan nak. Wan. Ibagam anagawid aki jay probinsya. Basit lang tala kakawas ko. Tapno saan na nadagsan nga imatak. Bumakbakutak katalagaan. Kumapkap sutak matan. Isungaramidak matan tirumpang. Amangan no itisaan ngagbayag. Matayak ton. Ngamjak pala nakita tinagpukaw nga anak ko. Kung dawayak tikawan ni Pilo di balay. Makaamon to ni Leo amang ibaga iti amana. Iti planok nga ramitan. Data, naikarga kami ng importante abalunag iti bag ko. Mapanakon. Amukon ti umuna apapanak. Diyos ko. Sigala ko man ti makamo kanyak. Tarabayan nak. Iti irurwar ko. Apo. Rumwarak bit. Agsubliak matladagos. At dalamapan ko gatangan ni Jay Plaza. Ngamne, balagan ka, ana. Di kag takaw dito'y balay. Sana tila malaalam dito'y. Nawatam? Ha! Laglagi pam, nagpakabita kiti CCTV dito'y balay. Gapulaan kan ka. Ha! Makitak matlang no daramida masana nasayat dito'y. Kandi kag buya iti TV tamangan numadadaan. Agradyo kalagan, tadamot radyo dita. Nawatam? Wen, madam. Ha! Sige, mapanakon. Ulita ka, mabitak lang. Aginggat kaano nga tama kaano sakit ti dayti abalay. Amaan usak ti kinasabrak ti panagsasautiin na tinakiasawaak. Ay, lukatak man laangan ti radyo. Daytamot ti kayat ti katugangak alukatak.
iparit na luktak ti TV. Antay ta. Sige, nana, mabalin mo unti ang panawagan. Kaya't kuman ti agpanawagan ni ti anak ko. Ni Ana Lori Menchos. No sa di numandayan mo ita. No dumdum ngagkaman. Pangasim tay pakamom no sa di no dayan mo. Siyak day to'y. Ninanang mo akariya. Sana ka po Diyos ko. dito'y istasyon. Ninanang tagsasawi ti radyo. Kadito, anak ko. No sino man, di makamamoy di anak ko. Agrupata ko na sa pulok dito ng istasyon ti radyo. At daninanang ichay. Apay a pinalubusa mapimanaw ti inam, Leo. Mailiw ka nung amin katagiti kakabsat na, tatang. Jak tupay palubusan na pumanaw. Ngam si kamutin. Ay na. Heh. Sumangpit to lang na dyan ngayon ama. Makita na. Sardangan nyo man datang aramid yo, tatang. Bakatan ni nanang. Lakay kayo matan. Ngam, nauyong kayo pa ilang kanya na. Di kayo lamasyan kan ni nanang. Basol lamot lang ah. No apay akastuya kinukuha na. Natangkin ngamin ti ulo na. Tatang. No awan kumati papanag kita. Surotag itinapanan na. At dapay ngamin papanagkay. Ay, Diyos ko. Agyaman akta nakitak matlangan tanak ko. Ay na, anak ko. Ay, liw ka na yan. Ipatpatag ka unay-unay. Ipatpatag kayo matmunay-unay. Pagawanan na kanak ko. No itaakla nagtingnay amang sapulkan ka. Pagawanan na ko ma. Awan ti rumbang ikitawan nyo iti pamakawan, nanang. Sakit iti pakawanan nyo. Tapi manawa ka jak pulo simpakpakaam mo kada kayo. Apay nga bin. Anya ti makakapuan ako. Apay ang nagtalaw ka iti. Pudno ka di anak itaray kan. Ha? Ala, sana pudno day tananang. Ay, anya garot ti pudno ang makakapuan ako. Pasensya kayon. No jak nagturad na nagipulong iti kada kayo iti naramid ni Tata Pilo kanyak. Ha? Apay, anyat kayat mo asawan anak ko. Pinagpanggapanak ni Tata Pilo iti dagas. Kaya't nakagundawayan. Ngam sana nagbaliki. Nanang, aniya. O nanang, nagbutangak nga mga nagbaliki amang ramas kanyak. Iso nagtalawak. Diyos ko. Aging gasi marakakitiklab. Tadanam amo ka ng isara kanyak. Kat ijay nagtrabahwak. Nanang, aniya. Kat naayat unay ti Diyos. Taintad na ni Rudy nga asawa kanyak. Kat babaan kan kwa na. Pimanawak iti day siya aklab. Kat ingkasarnak, nanang. No kasta, nakiasawa ka anak ko. Uwan nanang. Kat lading itak. No pati ti panagkalaysak. Kat tsak impakpakamo kada kayo. Pakawanan da kuma. Kat itatanag kita tayon. Diyak itulok nga agsina tayo. Sumurot kayo kanyak, iti pa naghawit ko. Pakaragsakak ti makamamukin ka, nanang. Agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos, Barok. Agyaman ak. Tanagkita kayo mutlangin iti asawak, nanang. Ay, when nga road, diyak lang pagaro pa nakiasawa kaya man ti anak ko. Rudy, agpakpakaasiakan ka. Pag nadanta ko man ni nanang dito'y balay, diyak kayat nga agawid iti probinsyami. Tama nga noon niya man ang daramidan tagsyuman kanya kiti inak. Idi pa ilang. Kastanti kayat ko mapasamak.
Ti panagdinayo manan ka ni Nanang. Ha? Rudy, nilakit di mamam daytan. Sige, siya kung ti mangilukat itiri daw. Nasaysaya at siguro no sumber kayo pailaan ka ni Nanang iti silet. Takasaritak pa'y nga umuna ni Mama. No isuman dayta. O sige, Rudy. Ala, umay kayo, Nanang. Sumrag tayo pa'y iti silid. Hapayakas la ilamlamangan tati katugangam anak ko. Jak kayat no kunak, jak kayat Rudy. Di mo ipilit ti kayat mo. Tasyak ti makalaban mo. Mama, Isuday ti katugangak, Nanang. Masapul pa nga ni nga ayawan ta asawak ni Mama. Watam, Ta sigurado apabainan na kayo no makita na kayo. Aniya, awan ti marami. kasanong arudan. Amo kayo. Kababain sa amat no makipagnaudakit din dito eh. Basta saan kayo napalubusan a pumanaw, Nanang. Makamuditan. Jakon kaya ti maisina kada kayo. Kailiw kayo na yun amakadan na. Ay, kasla mabainak mo't baraw. Saan? Di kay agbabain, Nanang. Ala, umay kayon. Siyak ti makamo. Sige nga rod, barok. Mama, iso ni Nanang karya. Ti ina ni Ana. Makipagnaid pala dito'y balay. Nabayag ngamin na dida nagkita iti asawak. Manon atawin ti napalabas. sanak nga interesado iti bagbagam Rudy. Awan ganas ko adumngag. Mama, Di nakpagpungtutan, Rudy. Sardengan na kasursurduan. Pagtalawam dagita at tao dito'y balay. Mama, Ay, Rudy Barok. Saan sa kayat ni Mamam tikadak dito'y balayo? Nanang, pasinsyaan niyo lang kuman ni Mama. Pumanawak lang Barok. Kababain ni Tinam. Sige, takitaag no kasano ti aramiden tayo, Nanang. Pumanaw talaan dito'y anak ko. Naku na ni Rudy nga agsapol kano iti mabalin apag naadan tayo. Agabang tayo, Nanang. Anya, ang mga numarikatan di asawam. Adalang arudan balay na, nga magabang pailang. Day talaangan tinatda pamuspusan, Nanang. Tapno saan tayong agsina? Kastamot din iti asawak. Panawan tayo kanon ni Mama dito'y. Dagiti laang duwati pumanaw dito'y balay. Agbati ka, Rudy. No ikariyong agbaliw kayon. Saan min apatuluyan ti pumanaw, Mama? Aniya, tasyak pa yan ti pagparangam anagdakas sa ramin na. Siyak ti pagkaryam agbaliw. Ha! Nagala sa talaga ti kasta pa nagsasaom. Talaga nga inakaran na kandya sawam. Huston, di yo amo ti bagbagayo. Apay, adda ka di pa managyo adakas ti aramid ti asawak, Mama? Apay, saan ka dadakas ti kinarupat kwarta na? Hot-hot-hotan na ka. Saan na no dayta, Mama? Makitam ti kasta nga aramid mo. Talaga na patpatagan day dya babaeng am siyak ngaynam. Siyak tinagrig-rigat anangay aywan kan ka manipod ubing ka. Ala, huston, Mama. Di yun iboy-boy da kita. Tapagrebangan nyo dayta kas inak. Ngumnupay kasta. Agyaman naklat ta. Di kay agdanag. Ta di kay tubaybayan. Tila ang kidkid daw. Iso ti pan nakaawat yo. Uray basit laapan nakaawat, Mama. Apay nga minasaan nyo ang maawat ni Ana kas manugang. Di adal ka, Rudy. Ngam di mo tagpili ti parakan ka. Mabalin mo na sinangan ni Ana no kayat mo. Tawang pa'y matlatanak yo. Nalakalaang aramidan day ta. Lading itag, Mama. Ngamjak to aramidin dayta. Naimbag pa'y katitibasit ka. Taamin nga ibagakan ka. Tungpalam. Maminsan lasaok kan kay di. Agtungpal ka dakos. Gamitamatan. Awanan. Talaga suker kan, Rudy. No kaano nga dan panunot mo, isumot ti panagbalin mo na sukir. No talaga mo't lang napatagak kada kayo, Mama.
Itadyumot nga rod ti pagragsakak. Wah, lading itak, ngam oray anyat aramidak. Jak mapilit tibagik amangawat kani anakas manugang. Ladingitak met nga rod mama. Ngumjak mabalin apapanawin da ana. Kunti inana dito'y balay. Agtali na idda dito'y. Aniya ka? Pakawanan dak ko ma. Napatag kayo kanyak. Ngum napatag met ti asawak itibiyag ko. Ket no mabaling. Jak kayat nga agsinada iti inana. Tadyak kayat nga agladingit ni ana. Oh, si kamat abakat. Tapno da serbim nga agnaad diti balay. Agtrabaho ka. Wala, madam. Ha! Nasakit tinakam ko iti anak mo. Gapukan ko na. Nagbalino na soker dyan ako. Da kayo tinimta nga kibor iti pamilyami. Madam. Siguro, kas kamatla iti anak mo iti balasang kanya. Babayadan kamatla babae. Sana po no dayta, madam. Saan kumamita kasta ti panagsasawyo? Tawan pa managnagyo amang ibaga itikas sa kanyak. Tao kami mata masakitan. Damatrik nami nga uray marigrig at kami lang, madam. Kat? Anya ti kayat mo mapasama kita? Lumaban ka, ha? Nalipatam sana makipagnanaad kan makipaglamlamot ka lang diti balay ko. Ala, agtrabaho ka. Numay karom tikan kadam diti balay. Di kag senyorita ditoy. Awan ka di pa'y ni Rudy, anak. Awan pa'y nanang. Imawag itay. Anda ka no overtime na. Ay, kasladyak makaanos iti dayto abalay, anak ko. Nanang, pumaanawtan sa laangan ditoy. Papanan tayo nga'y. Diyo ko naan nagsubli tayo manan iti sidong tagsyuman kanyak. Ay, nileyo ti pampanunutag. Uray kaskasano. Napatagmatan kanyak ni Leo. Manipon maladaga. Siya ako unti ng tartaripato kan kwa na. Amom dayta, saan ka de? O nanang, ngam na mabalin. Diyak kayatin ang makita ni Tata Pilo. Presko pa'y lang amin iti panunot ko ti dandani pa ng ramas na kanyak, nanang. Ay, pasensya ka, nanak ko. Panagriknak pa'y kitin kat kaslawan serserbig nga inam. Putasan ka man lana bantayan na naimbag. Maawatan kayo, nanang. Gaputa makumikom kayong agtrabaho idi. Kinapudno na. Isuti nang ibagbaga. Anak itaray ka kano. Iso nagpukaw ka idin. Jaklain pagarot nga isubat kayam ti makagapo. Iti papanaw mo iti balay. Awanan pa inday jaya lalaki. Hoy! Da kayo nga gina! Rumwar kayo man dita! Aday paramid ko kada kayo! Ay, dito kayo lang silid, nanang. Siyak lang ang tirumar. Anyaman nga tanti paramid na aya, anak ko. Tsaka mo, basta dito kayo lang. Saan kayo arumrumwar? Ulbod da dyan nga inam, Leo. Ha? Apay tatang. Naggapuak iti lugar ta. Ngam awan mo't ijay. Anya? Napanan na nga rodan. Diyak ah. Nakilalaki siguro ah. Tatang, bakatan ni nanang. Nung pag-atapan nyo pa ilang tidakos? Anyat ambok ngay. Heh, ida. Talaga pagpungpung tutenak da dyan nga inam. Sumangpit tulaan ah. Talaga makaraman manin kanya. Amangan mat no na uman. Naulpit kayo ngamin kunkwana. Makabasol labasit. Kabilan yon. Ah, pagsawan nak itikasta, Leo. No agsasaw ka. Kasla napat pataggiinam ngam siya nga mama. Tatang, agpada kayo lang ang napatag kanyak. Iso na laang, ta... Siyak lang ti patag mo, Leo. Ta siyak ti amam. Nawatam. Ha? Kat daytoy ti tandaanam.
Dakdakal ti karbangakan ka ngam di inam. Ay muwarin ti anak ko. Gundawayak ti kawan na nito'y balay. Ornusak na gito'y pagkwarta. Nagbaglaki din. Tanda na gito'y apagliwliwa. Mauray na karo ti pongtot ko. Gapu iti inaramid yung nalaing asawak. Nunap-napanan na nga tanah. Awanan pa ina talaga na ijay. Dagito'y man pala tinakaw ko a piyesa ti asigaswag. Ornusak ay nakilakaw. Kwarta man ay naitaw. Ti ambo na karayakin liyaw. Agtrab-trabaho ak iti siya. Hindi dala mo Kasto iti pagsapulak. May mayat nagtakaw. Nalaklaka. Pagbiitan pa ya kwarta. Kung takot kiday nagiti tatawa pangilakwak ka na gito'y apiyesa ti luglugan. Nakaidasara kon. Mamigat tayon, Rudy. Ana, tapno saan ka maladaw iti trabaho? Uwan nanang, ngam ni mama. Saan ka di pa nakariing? Saan sa pay, mate? Sige, umuna tayo na mangan. Tadimot lang makigidda na mangan dayjay. Sumarunon ton. Kasta unay man ang apungtot na idikalman, Rudy. Uwan nga, Rod. Ungat nga ungat. Pagpupudutan na kami iti anak ko. Iso nga mga no akon makapagbayag dito'y barok. Ha? Uwan, Rudy. Kaya taninanang ti agawid iti Lucarmi. Numabalin. Diyak ko makayata palubusan. Di kay pumanaw, nanang. Taadan na sa pula kapag naidan tayo. Ha? Lumasin tayo niti pag naidan. Panawan tayo ni mama dito'y balay. Aldawan, ana. Ngam di matlagri ngan ti katugangam. Uwan nga rod nanang. Apay nga ta. Inggan sa latuktukan ti silidnan. Sige nanang. Uri agungatan Nakaskas daaw ngamin. Italaan na daw ang nagriing. Mala, hinggang arog tuktukan din. Ana. Ni, saan matgayam ang nakatrang to silid ni mama? Ha? Ni mama? Nakadasa iti datan. Mama? Anya ti mapaspasamak kada kayo, mama. Kaya ko tiyagin ibang doktor paglimbagan na Rudy. Uwan nanang. Agimbag kayo. Basta tulungan nyo ti bagiyo. Nangato ti presyon ti darayo. Agapwanan ti pan nakatake yo. Inak, may kuti, may rasakak. Wen, taparalisado ti kagudwa ti bagiyo, mama. Iso apat iti panagsauyo. Napiktara. Kaya ti Kastoy. Kaya ti ang balingay natin. Oh, di kay agsangi. Patsek na agimbag kay tupay, mama. Madam, pakanan kayon. Tapno makatumar kayo matan iti agas yo. Dakan sa bulan tulong mo. Bumanaw ka rito. Saan kayo pagtatakunan amang serbikan yak? Ay na, kakasi kayo sanda kayo nga si kaswan, madam. Sana kakasi na ti kwartak na kayo ti kasi ta mamirmiraot kayo. Di nagpagserbian ta makaalagi ti tangdanak ang mga sikaso kaniyak kanaging bagak tumatlaan.
Hey, sige nga ron, madam. Na kayo ti makaamo. Di kay pilitan, no di o kaya tagpasikaso. Magkita kay titangdalan ta ang mga sikaso kanya, Rudy. Anya? Adamod daana, kaninanang kariya ang mga sikaso kada kayo, mama. Sa bali lang tay tangdanak amang terapi kada kayo. Basta, nakasapulan dahil Diyak kita pagtatakunan. Mama, awatin nyo kumaidan, kas manugang ken abalayan. Kas talang arudin ti kasasaad nyo. Uray lang niya't mapasamak. Diyak tumarami dutay ka. Anya? Rumara kong tatang. Awan ka di trabaho yu ita? Kwa, aglaladuta ka rumar. Napuyat ak ngamin, Leo. Parbaon namin, idi simangpat kayo. Nagapuan nyo? Inya karnak ni boss, iti pangarabi anak ko. Ha? Uray rabi? Magmekaniko kayo? Wen, ala, mapan kan tanay. Maladaw kan iti trabaho. Hay, may liwakon ka ni nanang. Ayan na nga tan. Ay, yak amo, no niya tinapampanunod ginam. Tapi manaw mutlatan. Sa payawan pangkunta ka kinuha na. Paritan yung matngamin nga ag-cellphone. Di nakmansideran, Leo. Agab aburido ak lang arodan. Kasta pala ti ibagamad. Magdanagan ngamin, tatang. Ang mga nuan niya tinapasamak kanyanan. Apay adimat agawi dun. Ala, agna nga kayo tasubuan kayo, mama. Ay, ala, tinipay yung matang plato nang ikakitikanan niyo, mama. Di mo. Gondawayan ti mga wag kanya kiti mama. Nga puta, inutilak. Awagan na kumutan ni ti kasta. Kan kinulakmat. Ajak ka sa pulan ti serbisyom. Kabailak ti mga nasisak. Mama, marigatan kayo. Tila may sa nga imayo ti maigaraw yo. Panawan lang nito'y. Tauray kastoy ti kasasaan ko. Di nakmalilaw. Ha, agimbagak to matlaon. Halala, parawan lang nito'y. Pasinsyaan nyo lakuman ni mama. Ana, nanang, da kayo lakuman ti makaamo ang mga awat iti sitwasyon na. Wen, Rudy, di ka madanagan. Noy din to pa'y katinaw-awat mi. Itan to lakit din na masakitan. Hanggang di na kaya talaga ti kadami dito balayo, Barok. Kasjay lang arutin ti kasasaad na. Ngam nagtangiglat tangag sasao. Panagkunak, nasaysaya at no pumanaw kami pa'y lang kininanang, Rudy. Anya? Wen, Barok. Napagsaritaan may nga ginangagbakasyon kami pa'y lang iti lugar da lulo kan lula ni Ana. Anya? Ngam... Amangan ngamin no kumaro ti sasaada ni mama. No inaldaw nga agpungtot. Gapo kada kami, Rudy. Iso apagustuhan tayo ti kayat na mapasamak. Agsubli kami tumatlaang, Rudy. Agbakasyon kami laang. Sige. Ngam pangaasiyo. Tadi kay kumagbaybayag iti papanan nyo. Ana. Wen, di ka matanagan. Makalawas mila siguro nga agbakasyon. Wen, Rudy. Mapan mila iliwan dagiti kakabagyan may. Tanabayagin asan kami ang nagkikita. Sige nanang. Tamang kitak pa'y lang arod iti tangdanak ang mga sikaso ken ni mama. Kabayatan ti kaawan nyo. Napnapanan nga ta ni tatang. Tulungal daw nga saan nga nagawid. Ha? Hello? Leo, anak. Ni, apay ngagsangsangit kayo. Anak niti pagbaludan. Nakabalod ako, nanak ko. Anya? Inlibas ko lang timbawag. Tada cellphone ti may saka nagiti kadwa kabalod dito.
Naibag, memoryadok tinambar mo, anak ko. Ha? Apay na balod kayo. Makasta? Nagtakaw kayo, tatang? Anak kong pakawanan ngam sa anak ko maamatiliw kahit ngam inraman dak ngamin dagiti kakaduak. Katidakas, pati ti droga pagsapulan da. Inramraman dak mutan. Anya? Apay ngamin nga inaramid yo ti kasta. Saan tayo mat nga ang kurkurang? Nagdawat kayo ti kwarta. Ikan kayo matadagos. Wan nga ron anak ko. Pagbababawyak. Ngam naladawan ti amin. Nakabalod ako, anak ko. Wow! Nagpinta sa talaga diti lugar da lolo kan lola, nanang. Naglawa ti karayan. Nagmayat a paglango yan. Insan Ana, umay ka ditoy. Ditoy ti paglangoyan ta. Nay, ay ayaban na kanjay kasinsin mo. Ingkag di ko sa tasaklat tataglaba dito yan. Tulungan kayo pa'y nanang. Ay nasaanan. Basitla da ito'y. Mabitla malpas da ito anak ko. Agawaan nyo kik ditagdigos tanay kaslag todo. Kalaat ngayon lulam naan. Kasinsen, kursunadak man tabadong. Ha? Kukwa mo ano kayat mo kasinsin? Ha? Talaga? Sigurado ka? Wen, alaam to na makaawid tayo. Itan kaya't kun nga usaran. Anyat pagbadok ngayon no alaam mon? Di aksino katapay latibado, insan. Anya? Ay sus! Ay, agkurodan! Ay na! Agarbis matan! Ala akong dagiti impilag ko abado iti batbataw! Tagawid kaming! Ha! Ay sus! Intodo lan! Apay ngay! Nawanan! Nabasan dagiti linaba! Ay! Ayan nga tan dagiti dwa! Tagawid kaming! Di damatlaw mayan! Ayan na nga tan! Insan, bigla ading makal ti danong ti karayan. Huwag nga rodinsan! Pinmiksa pa yan! Kasanuay nga makabalasiw ta. Agin nigam ta insan! Masapula makabalasi yung tantan eh! Ang data dititin nga ba to? Sige, daras mo nga rod, insan. O sige, umaikan! Ha! Mayanag na insan! Ay na! Mapugpukaw di anak ko kanti kasinsin na kakabsat! Tulungan na kumamagsapol kadakwada! Ang mga nunayan o damutan! Ala nana, kaya hindi mo nga nakaminti makamu ang sapol. Ado kami ang sapol nana. Ay lagi aman ako na ikata kayo! Sabi ko bata masarakan niyo ida! Ay, kumusta nga tanti pa ng sapol na iti anak ko kanti kasinsin na? Ay na, nasarakan da ko maidan! Ganawan ko matida kasala pasamak kadakwada! Ay na, ti cellphone da anak ko! Ay, agriring! Sumbatak na mga ni Rudy na ita! Hello! Hello nanang. Kumusta kayo? Apay ada kayo ti simong pati ti cellphone. Ay na, Rudy! Di ka kumabagmaglaat! Nga mapukpukaw daana! Kanti ka sinsin na! Ha? Anyat kayat yung asawan nana. Napan kami nga minijay karayan! Kandi makal ti karayan! Ang mga nunayanod da, barok! Anya? Sige nanang, umayak adagos dita. Umayak mo't makipagsapol. O sige, baka mo ka, Rudy! Nana, ado na sarakan may, nung magmaymaysa. Iso na lang, tasaan na mabigbig tiro pa na. Sana ipit ko ulo na iti bataw. Kit na derdar tiro pa na. Ay, Diyos ko! Anak ko na ito'y! Bado na sa ito'y! Anak ko!
Pinalawan na ka. Anak ko! Oo na yan, tinapasamak ka. Abay, pinalawan na. Ana. Imbag nagawit kayo, nanang. Kamusta kayon? Umay kayo sukunan ni Tiamam. Taintay lamayan ni Manang mga ana. Leo, Ha? Lamayan nga. natayan ni Ana. Anya? Apay anatay? Layano di ti karayan, anak ko. Anya? Umay kayo sukunan kin ni tatang mo, Leo. Awanan ni tatang. Nakabalo din, nanang. Anya, apay. Nukasta, saan ada kayo tipudpud nung nga inak, nanang? Natay ti inam, anang ipaskay kan ka, Leo. Iswasyak tinangaywan kan ka manipod basit ka. Ni Ana tipudpud no nga anak ko, Leo. Tagayam, nanang. Ita lang nga maamuak data. Ngam, hindi ka madanagan. Saan ka nasabsabali kanya? Bilang kakaspudpud no nga anak ko. Pagyaman ak, nanang. Ngam, kaasimot ni manang ana. Anay ko. Nagsakit tibagpagig. Sa dino ti ayan ko. Malakip ko na. Nayanod kami iti kasinsin ko. Ngam, naisalatak iti kayo. Kat, ingkarikatak tinagpaigid iti karayan. Aging ka nakadanunak diti kabakiran. Iti nagkarwabutang ko. Diyos ko, agyamanak tinispalnak. Ngam, tiga sinsin ko. Ayan na nga tan. Ninanang ko. Ayan na nga tan. Ikarikatak ti bumangon. Kat agparayatak. Ana, idulin dan ti bangkay mo. Basta tandaan nga ayatin ka unay-una. Agasiyo, lukatan niyo mampay tilungon. Takayat ko kitaan ti anak ka. Iti mahudin akong daway. Di yung pa ipis-pisok ti bangkay. Anak ka! Nanang! Rudy! Ana, Diyos ko! Natay, kansan ka rin! Si Bibiyagak, nanang. Siyak na ito'y. Ana, Ni kasinsin ko tinasarakan da, natay. Anya! Badong, tinakita mi aso, tinatay! Nagsinugat kami, ti Badong, nanang. Taninawat na ti Badong. Niinsan ko tinatay. Anya, Ana, Ay, Diyos ko! Lukas ka! Ay, anak ko! Kunang ka lang nung natahingan!
Mama, kadwak man na simang pagdananang ken ana. Lakap to takon. Palagrig na. Saan ako nga agbayag? Rodi, Ha? Agimbag kayo pay, mama. lakbakapangan. Kung matulog lang, anti kaya't ko nga aramihin. Mama, Amangan numatay ako dito mabit. Kanayon ko amay tagtragayin na. Nagisi, kakabagyat tayo, anabayagan na natay. Ay ayaban takon, mama. kasaritak man sa asawam, kanti, inana, ni abalayan, anak. Ha? Sige, mama. Mabit lang tayo ida. Pagawanan tak kuma. Nagbalinak alasang sit kada kayo. Yak kayat timatay asibabasol. Iswa kayat kotagkid daw. Hindi pamakawan kada kayo. Lipatan yung tinapalabas, Mama. Uwan, madam. Saan kami nagimulay ti sakit tinagam kada kayo? Lokas na. Mapakawandak. Uwan, Mama. Napakawandakan. Agiyaman na. Pagpamawiyak si kinauyong ko. Kada kayo. Kanagyamalak no mapakawandak. Agyamalak. Bueno, gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, pauluan. Iliw, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.